Tangsalo haste BJP ni bwkhaktwi hasteni kwtal montri okra Doctor Manik Sahano yapharjakha borom. Haste BJP tangnogo luajijak borom yapharmani pandao khum yapharwi hasteni kwtal montri okrano lamjak sogwi naharkha haste BJP ni ojamarok. Swmai tangmani yagulo tangsalni simi hasteni montri okrani barja naharkha Doctor Manik Saha. Aboni bagwi BJP ni bwkhaktwi tangsalo hasteni kwtal montri okra Doctor Manik Sahano yapharjakha borom. Haste BJP ni tangnogo luajijak borom yapharmani pandao khum yapharwi hasteni kwtal montri okrano lamjak sogwi naharkha haste BJP ni ojamarok. Manjakha haste BJP ni tangphang Tinku Roy, BJP ni General Secretary Kishore Barman no khobwi BJP kubun ojamarok. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang.